Hello family members, welcome back to another video. Apni khan sob bi bhale thako koina hope kuri ase. Moi bi bishi bhal pa ase, Ishwar morom pa. Aro aji toh moi Arunachal Revival and Healing Crusade te ahina ase, moikhan tinjon. Aro etu nishina mate olop joldi ahishe, moikhan toh etu toh 5:30 na start kure, hoile bi etia toh 4 baji nai ase. Hoile bi manu toh bishi ahi jai na ase, etu karne etu bichai na etu ke bohibole ase de, etu mat loi na ahishe aro dikhai dibo manu kiman ahishe na. First day ke toh olop komti ahishe, hoile bi comparing to last night toh olop komti hoishe. Toh jua kali toh iman crowded hoishe, iman dangor field toh full hoishe. Aji rati bi aro bishi hobo pare, toh apni khan ke dikhai dibo. Video ke skip na kuri na last tak sai dibi de. Come on, can we just worship for some time? Come on. अपने हाथों को उठाओ। प्रभु एक बड़ा काम अरुणाचल में कर रहे हैं। And I pray mighty servants of God will rise up from Arunachal. Okay. Apostle, come on, come on, Arunachal. Come on, give praise to Jesus. He is the living God. Okay, Pastor Nehemiah, एक बार उनको Hallelujah. Viewers, moi ghor te ghurai jai na ase, aro Isor morom ba day 3 laga Revival and Healing Festival bi bishi bhal ba khatam hoishe, aro tate aha moikhan manu khan bi bishi bless hoishe, aro miracles kam kura bi bishi dikhibole parishe. Aro moi etia video ke dikha tu koile middle middle line te ena dikha la he ase. Full video tu tahan la Ankit Saswan Ministries koina likhi na saile apni khan sob pai jabo. Arunachal Revival and Healing Festival Day 3 enaka likhile, enaka likhi na saile tahan la channel te full video tu apni khan sob sabole paribo. Aro video ke sai na eku kam nohobo, eku learn nakuribo, enaka nohoi. Manu khan video ke sai sai na 4-5 years hoishe enaka. Aro apni la video ke sai na moi la mon change hoishe enaka koa khan, testify kura khan bishi tahan la testimony bi hunishe. Aro apni la kotha ke biswas kuri na phone te YouTube te sai na moi laga mon change hoi kena enaka heal hoishe koa khan bi dikhishe. Aro tate bishi Ishwar pa miracles kam kurishe. Tate paralyze hoina thaka, berabole napara khan, kan behra hoina thaka khan bishi enaka kan khuli dia, chuku khuli dia khan bishi ena dikhishe. Aro moikhan aha khan bi etu revival crusade te, healing festival te aha moikhan bi bishi bless hoishe tate jai na. Aro apni khan bi etu tai la video ke sai sabole mon ase koile etia koa nishina bishi bhag manu khan tai la video tu dikhi thakibo, bishi bhag jani thakibo. Etu apostle tu koile last time Nagaland te aha la ase, this time Arunachal te ahina ase, Meghalaya te ja piche te ena hoina moikhan bi bishi bless hoise. Moi bi mobile te sawole sai thakise, video ke sawole, mobile te sawole pai thakise, hoile bi this time toh moi la eyes, moi la naked eyes para moi bi sawole parise. Isor morom para, Isor ke bi bishi thanks dise, aro tate jaina bishi bless hoise. Apni khan bi tahan la video ke, full video ke sawole mon ase koile, etu Ankit Saswan Ministries koina enaka tai la channel te full video pabo. Aro moi toh etia video ke dikha, moi la video ke dikha toh koile olop middle middle te enaka loina dikha la ase. Kile koile moi bi tate worship kuram te moi bi worship kure, pray kuram te enaka eke logote pray kure, moi bi video loi kena nathake. Aro live dikhai dibo koile bi, bishi crowded jaga te toh, manu bishi hua jaga te toh koile network issue hoi jai, aro kiba camera stand bi nai, etu karne moi live bi dikhabole para nai tate, aro full video bi enaka loina bi dikhai dibole bi para nai tate jaina, hoile bi moi olop enaka middle middle te enaka loina dikha la ase. Aro thank you so much, moi la video ke bi last tak sai dia karne. Moi ke bi support kuri thakibi, love kuri thakibi, aro moikhan sob bi next video ke log pabi, log pabo. Sob manu stay safe, bye bye, and notun ase koile subscribe kuri dibi.